قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين. أما بعد. ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, бугюнгю тема янгы тема, гьали болгъунча этмеген, къардашлар. Гьа, биз кёбюсю гьалда, къардашлар, уьйде болса, онда-мунда болса, къайда болса, сёйлеген заманда Москвадагъы уллу МГУ-лар битгенде йимик, аспирантураларда дарслар береген уллу академиклер йимик, башгъа адамланы гюнагьларыны гьакъында, башгъа адам этеген ишлени гьакъында сёйлеме башласа, бек бажарывлу кюйде къайсыбыз да бажарабыз. Амма оьзюню этген гюнагь ишлени гьакъында сёйлемекни, сёйлемей деп айтып унутса, къардашлар, бары халкъ да тюзюбюз деп айтып эсибизге геле къайсыбызны да. О саялы бугюнгю ваъза-насигьатыбыз гьар кимни гюнагьларын излеп турмай, оьзюню гюнагьларын гьайын этип, шону уьстюнде ишлемек гьакъындан болажакъ бугюн ваъза-насигьат. Гертиден де шу тема, шу бек агьамиятлы, бек тарыкълы тема, къардашлар. Гьар ким оьзюню гюнагьларын билмей билип, этген ишлерин билмей билип, шону уьстюнде ишлемек, шону гьайын этмек бек уллу затдыр, къардашлар. Къуранда да Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس بما كسبت رهينة. صدق الله العظيم. Ахыр къыямат гюню Аллагьны алдына баргъан заманда, магьшар майданында гьар адам оьзю дюньяда этген, къазангъан иши саялы Аллагьны алдына оьзю жавап берир дей. Ай, башгъа адам бермежек сен этген гюнагь иш саялы жавап. Сен этдинг, дюньяда сен этгенден сонг Аллагьны алдына сен оьзюнг жавап бережексен. О саялы башгъа адамланы гюнагьларын ахтарма, оланы артына тюшмей, оьзюнг гюнагьларынгны гьайын эт деген зат айтмагъа сюе, къардашлар. Дагъы да Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. من اهتدى, ким тюз ёлгъа тюшсе дей. Мисал учун, гьали жума гюн болгъан заман ваъза-насигьат этемен сизге, Къуран аятларын гелтиремен, гьадислерин айтаман. Олар Къуран аятлары айтылына, гьадислери айтылына, айтылгъан гьадислеге тынгларман деп айтып, мисал учун, ким тюз ёлгъа тюшсе, فإنما يهتدي بنفسه، لنفسه. Оьзю саялы тюшер дей. Ондан биревге де одолжение болмай, сен айтгъанны этсенг, Къуранны, гьадисни айтгъан заман айтгъанны этсенг, сен оьзюнг саялы этесен. Айтагъан адамгъа ондан бир абсолютно бир одолжение де болмай дей, айтмагъа сюе. ومن ضل فإنما يضل عليها. Ким тынгламаса, айтгъанны этмесе, терс ёлгъа тюшсе, оьзюне ямандыр дей. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Бирев этген гюнагь иш саялы Аллагьны алдына башгъа адам жавап бермежек дей. Сен этдинг гюнагьны дей. Сен этген гюнагь саялы башгъа адам жавап бермежек дей. Тынгласанг да, тынгламасанг да, сени елкенгде о иш дей. О саялы ким болса, къайда болсакъ да, къардашлар, башгъа адамлар гюнагь иш этип турагъан заманда шону гюнагьыны артына тюшюп, хызарлап турмай, гьакъыллы адамгъа тийишли болуп башлап, оьзюню этип турагъан ишлерине анализ берип, оьзю оьзюне багьа гесмек, къардашлар. Абдуллагь ибну Умар радияллагьу ангьума, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны къызыкъариси, Умар асгьабаны, Умар асгьабаны уланы Абдуллагь радияллагьу ангьума, Аллагь разилиги атасына, уланына да болсун, айта болгъан, Каъба уьюню алдына гелип: «Гьей Каъба, Аллагьны алдында не уллу абурунг, сыйынг, гьюрметинг сени бар», — деп айтды. Тек сени Аллагьны алдында нечакъы гьюрметинг, абурунг, сыйынг болса да, бусурман адамны абуру, сыйы сени алдынгда, Аллагьны алдында артыкъдыр, сыйлыдыр деп айтды, я къардашлар. Бу сёзлени айта туруп, Абдуллагь ибну Умар радияллагьу ангьума айтды дей. Шунда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам оьзю сав заманында Бары халкъ эшите туруп айтгъан эди: «يا معشر من قد أسلم بلسانه ولم يفض الإيمان إلى قلبه». Гьей халкъ, деп айтып, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Маккада мунафикълеге айта болгъан. Оьзлени юреклерине иман, дин гелмеген, амма дин тилиндеги адамлар, сизге айтаман деп айта. «لا تؤذوا المسلمين». Сиз бусурманланы инжитмегиз деп айта. «ولا تعيروهم». Сиз олар этген затлар саялыгъа бетлей турмагъыз. «ولا تتبعوا عوراتهم». Оланы хызарлап, оланы этген ишлерин гележекде халкъны арасында айып этип, биябур этемен деп айтып, адамлар артына тюшмегиз деп айта эди. Ким адамны намусуна тиймеге деп айтып, хызарлап, шону артына тюшсе, Аллагьу Таала шо адамны уьстюне башгъа адам салар, шону артындан хызарлап, шону айыпларын, кемчиликлерин чыгъарып, шону уьстюне тюшген адамны Аллагь да салар дей. Гьали мунда Пайхаммар алайгьиссалам айтмагъа сюе: «فإنه من تتبع عورة أخيه المسلم، ومن تتبع الله عورته يفضحه». Эгер де Аллагьу Таала биревню уьстюне биябур этмеге деп айтып адам салса, шо адам шексиз дюньяда биябур болур деп айтды. «ولو في جوف بيته», нечакъы шо биябур болмайман деп айтып, къачып уьюнде турса да, Аллагьу Таала шо адамны биябур этмей, шону уялтмай къоймас, айыпларын ачыкъ этмей къоймас деп айтды. Бу гьадисде биз англайбыз, къардашлар, адамланы кимде гюнагьы да бола, къайсы адамда гюнагьы да бола. О саялгъа олар пуланча адам олай гюнагь бар, олай бар, булай заты бар эди деп айтып, адамланы гюнагьларын излеме тарыкъ тюгюл, башлап гьакъыллы адамгъа оьзюню гюнагьын алгъа салма герек, гёз алдына гелтирме тарыкъ. Оьзюнден башлама тарыкъ, къардашлар. Амма биревню намусуна, ягьына тиемен деп айтып, артына тюшген заманда Аллагьу Таала оьзюн биябур этмей къоймасдыр бу дюньяда. Абу Гьурайра разияллагьу ангьу айта болгъан: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», Пайхаммар алайгьиссалам айтды дей: «أتدرون ما المفلس؟» Асгьабалагъа Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Уттуруп, бир харж да болмай, банкротгъа тюшген адам ким экенин билемисиз?» — деп айтды дей асгьабалагъа. «قالوا», асгьабалар айтды дей: «المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع». Бизин арабызда уттургъан бир банкротгъа тюшген адам, оьзюню харжы да, малы да ёкъ адамдыр деп айтып жавап берди дей асгьабалар. О заман Пайхаммар алайгьиссалам айта: «إن المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة بالصلاة والصيام والزكاة ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا». Ахыр къыямат гюн болгъан заманда банкротгъа тюшген адам гелир деп айта, оьзюню намазлары булан, оразалары булан, закатлары булан, гьажлары булан, башгъа оьзге яхшы этген ибадатлары булан гелир дей магьшар майданына. Гелген заманда муну янына дагъы да башгъалары гелир дей. Бу адам айтар дей: «Гьей Аллагьым, шу дюньяда сав заманда магъа, мени намусума тийген эди шу», — деп айта. «Гьей Аллагьым, шу адам мени малымны чыгъарып алгъан эди. Гьей Аллагьым, мен дюньяда заманда мени къаным тёгюп, мени оьлтюрген эди. Гьей Аллагьым, шу адам магъа зулму этген эди. Гьей Аллагьым, магъа олай этген эди», — деп айтып, гьар адам шуну къырыйына гелир дей. О заман Аллагьу Таала гьар гезик айтар дей: «Сен шуну ургъан саялгъа, сен бугъар намазны савабын бер», — деп айта. «Сен муну малын ашагъан саялгъа, оразангны савабын бер», — деп айтар дей. «Сен бугъар башгъа оьзге зулму этген саялгъа, сен муну закатынгны пайдасын бер», — деп айтар дей. «Сен муну намусуна, ягьына тийген саялгъа, сен муну къылгъан гьажынгны, умрангны савабын бер», — деп айтып, бере, бере, бере туруп, къардашлар, муну бир амал да къалмас деп айтды. Эгер де бермеге яхшы амаллар къалмагъан заманда, шо башгъа зулму этилген адамланы гюнагьлары амалсыз пакъырны елкесине салынар деп айта. Шо гюнагьланы елкесине салгъан гьалда жагьаннемге де гирме де гирер деп айтды, къардашлар. Муна шулардыр ахыр къыямат гюн банкротгъа тюшген, малы-мюлкю, бир зат ёкъ амалсыз адамлар деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалам айтды дей. О саялгъа алимлени бирлери айта болгъан: «أدركنا السلف وهم لا يرون العبادة في الصوم ولا في الصلاة ولكن في الكف عن أعراض الناس». Алдагъылар, салафу салигьинлер, алдагъы девюрдеги ата-бабаларыбызны юрютеген, динни юрютеген адамлар заманында бир замангъа расландым деп айта болгъан бир алимлени бириси. Олар намазгъа, оразагъа, ибадатгъа бек тергев бере болгъан. Шолардан да артыкъ бек тергев бере эди адамны намусуна, ягьына тиймекликге. Неге? Неге тюгюл эсе олар англай болгъан. Адамны намусуна, ягьына тийсе, малына, мюлкюне тийсе, топурагъын чыгъарып алсанг, къанын тёксенг, башгъа оьзге зат этсенг, тангала къыямат гюн болгъан заман намаздан да, оразадан да, закатдан да, гьаждан да, башгъа оьзге затлардан да пайда болмайгъанын билип, олар дагъы да бек къатты кюйде тута эди бусурман адамланы намусуна, ягьына тиймек. О саялы Абу Асим айта болгъан: «لا يذكر الناس فيما يكرهون إلا سفلة لا دين لهم». Адамны намусуна тиеген зат, адам ушатмайгъан зат, шолай затны халкъ бар ерде, шону биябур этмек учун, шону уялтмакъ учун адам айтмас. Авлия болуп тюгюл эсе, иманы, дини ёкъ адам болуп тюгюл эсе деп айтмай. Неге? Неге тюгюл эсе адамны намусуна, ягьына тийген заманда дюньяда бары этген намазлар, оразалар, закатлар барысы да пуч болагъан саялы. Имам Абу Гьатим ибн Гьиббан рагьимагьуллагь айта болгъан: «الواجب على العاقل لزوم السلامة بترك التجسس عن عيوب الناس ومع الاشتغال بإصلاح عيوب نفسه». Аллагь насип этсин. Гьакъыллы адамгъа тийишли бола деп айта. Эгер де адам гьакъыллы буса, шо гьакъыллы адамгъа тийишли бола, борч бола деп айта. Халкъны, башгъа адамланы айыпларын, кемчиликлерин къоюп, оьзюню къаркъарасындагъы айыпларын, кемчиликлерин гёз алгъа гелтирип, шоланы уьстюнде ишлеме борчлу бола деп айта, эгер де шо гьакъыллы адам буса деп айта. Булай гьакъыллы адамгъа тарыкъмы дагъы башгъа адам этген гюнагь ишлер саялы жавап бермеге Аллагьны алдына баргъан заманда? Эгер де оьзюню хырдайны гюнагьлары бар буса, о адамны намусуна, ягьына тиймек маънасы бармы? Огъар гьакъыллы адам деп айтып болабызмы, къардашлар? О саялы бу алим адам айта болгъан, гьакъыллы адамгъа борч деп айтды, башгъа адамланы айып этмеклик, кемчиликлерин къоюп, оьзюню гьайын этип, ону уьстюнде ишлемеге деп айтды. Ибну Аббас разияллагьу ангьумагъа бирев гелип, сёйлемеге сюйген башгъалар гьакъындан. Айыплап, шону айыбын сёйлегинче алдын башлап, сени оьзюнг этип турагъан затынг гёз алгъа гелтир деп айтды. Айтып англатмагъа сюйген, сен ону гьакъында сёйлемеге сюесен, сагъа тарыкъмы шону гьакъында сёйлемеге? Сен оьзюнг де бар, хырданынг неле гюнагь. Оьзюнг гюнагьынг саялы Аллагьны алдында нечик жавап берип, жавап да берип болмайгъаны, нечик жавап берегенин билмей турасан. Оланы гюнагьына сен нечик жавап бересен деген зат айтмагъа сюйген. Башгъалар гьакъындан сёйлемеге сюйген заманда, шону айыбын гёрсетмеге сюйген заманда, шону намусуна, ягьына сёйлемеге сюйген заманда, башлап оьзюнг этип турагъан затынг гёз алгъа гелтир деп айтды, дей, къардашлар. О саялы публично болсун, яда башгъа ерде олтургъан ерлерде болсун, биревню намусуна, ягьына тийген затдан бек сакъ болма герек, къардашлар. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бусурман адамланы сыпатлай туруп айта: «Ал-муслим, ва куну ибадаллагьи ихвана». Гьей, Аллагьгъа къуллукъ этип турагъан Аллагьны къуллары, сиз къардашлар, агъа-инилер болугъуз деп айтды, дей. «Ал-муслим ахул муслим». Бусурман буса, шо оьзюню бусурман къардаш болур деп айтды, эгер де бусурман буса. «Ла язлимугьу». Эгер де шо бусурман буса, башгъа адамгъа зулму этмес, намусуна тиймес, ягьына тиймес, гьилла этмес, макру этмес, яман положениеге салмас, къардаш, эгер де бусурман буса деп айтды. Зулму болмас шондан. Дагъы башгъа риваятларда бар. Башгъалар огъар зулму эте буса, зулму этегенлерин де къоймас дей. Мисал учун, гелип сени малынг-мюлкюнг чыгъарып алмайын. Олар, мен бусурманман, магъа зулму этсин деп къойма тарыкъ тюгюл. Эгер де сагъа зулму этегенлерин гёре бусанг, шо зулму этегенлерин токътатып да бола бусанг, шоланы токътатмагъа да борчлу, къардашлар. Эгер де сен бусурман бусанг. Неге? Башгъа адамланы намусу, ягьы гьарам йимик, сени намусунг да башгъалагъа да гьарам. Башгъалар сагъа бакъгъан якъда, сагъа зулму этмекде, шолагъа гюнагьгъа гире буса, шоланы да токътатмагъа тарыкъ, къардашлар. «Ва ла яхзулгьу» деп айтды дей. Адамны бир яман гьалда, положениеге къоймасын дей. Адам, например, бир яман положение болуп къала, борчлагъа гирип къала, кёмек тарыкъ болуп къала. Шогъар кёмек этип бола бусагъыз, мисал учун, кёмек этигиз дей. Кёмек этмей къоймагъыз дей. Бусурман адам шулай адамдыр дей. «Ва ла яхкъиругьу». Бусурман адамны намусуна, ягьына тийип, эрши этип, тёбен этип, эсгик этип, шону биябур этме къарамагъыз дей. Тёбен этмегиз дей. Ал муну неге олай айтагъанын сонг айтажакъ, Аллагь буюрса. Бу сёзлени айта туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: التقوى هاهنا، التقوى هاهنا. Аллагьдан къоркъмакълыкъ мунда, юрекде бола, тилде болмай, Аллагьдан къоркъмакълыкъ юрекде бола деп айтып, уьч керен айтды Пайхаммар алейгьиссалам. Бу сёзлени айта туруп, ахырда Пайхаммар алейгьиссалам айтды: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. Таман чакъы ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьны алдында таман чакъы уллу гюнагь болур деп айтды. Эгер де бусурман адам башгъа бусурманны намусуна ягъын этип, зулму этип, шону эсгик этип, тёбен этсе, иришкъат этсе. كل المسلم على المسلم حرام. Бары да бусурманлар бир-бирине гьарамдыр. دمه, бусурманны къаны да гьарам. Бирев-биревню оьлтюрмеге ярамай. وماله, ону малы да гьарам. وعرضه, ону намусу да, ягьы да гьарамдыр дей. О саялы имам Шафии рагьимагьуллагь айта болгъан, къардашлар: إذا شئت, эгер де сен парахат яшавну сюе бусанг, сав тур дей болгъан имам Шафии. Сени дининг алгъа баргъанны сюе бусанг, сени башгъалар сени намусунга тиймегенни сюймей бусанг, сав тур дей. Сен сав турсанг, башгъалар да сагъа бакъгъан якъда сав туражакъ дей. Сен эгер де намусунга, ягьына тийме башласанг, гьилла-макру этме башласанг, шогъар яман зат этме башласанг, яман положениеге алып салма башласанг, сен нечик тура бусанг, сагъа да шолай болажакъ халкъ деп айтды. О саялы шулай затда намусгъа, ягьгъа тиймекде бек сакъ болма герек. Имам Дайлами рагьимагьуллагь айта болгъан, къардашлар, оьзюню китабында. Абдуллагь ибн Умар радияллагьу ангьума айта эди. Гьали Мадина шагьарда бир халкъ болгъан яшайгъан. Бир тайпа, тухум халкъ болгъан. Башгъа адамлар арасында айтар йимик, айтмагъа уялар йимик, буланы бир айып ишлери болгъан, гюнагь ишлери болгъан. Гьали булар оьзлери этген эрши ишлени, гюнагь ишлени, айыпларын англап, мен башгъа адамланы гьакъында сёйлемеге, башгъалар айып этмеге мени не гьалым бар? Мен чи булай уллу гюнагьларым бар, булай эрши ишлер этген эдим алда ерли деп айтып, оьзюню айыпларын гёрюп, оьзюню терс ишлерин гёрмени гёрюп, бу башгъалар гьакъындан сёйлемей эди, башгъалар айып этмей эди. Неге? Неге тюгюл эсе оьзлеринде болгъан хырданлы гюнагьлар. Шу кюйде турур дей. Аллагьу Таала шу адам шулай туруп бажаргъан саялы, арадан заман гетген заман оьзюню уьстюнде бир айып ёкъ кюйде шу халкъ арасында, Мадина агьлю арасында шулай яшама башлады. Гьатта оьлеген заманда Аллагьу Таала шоланы бир айыбы да ёкъ кюйде, бир гюнагьы да ёкъ кюйде жанларын алды деп айтды, къардашлар. Неге? Оьзлери этген гюнагьларын гёз алгъа тутуп, мен киммен башгъаланы гюнагьын тапмагъа деп айтып, тавба этип, шулай оьзюн тутуп бажаргъан саялы. Дагъы да Абдуллагь ибну Аббас радияллагьу ангьума айта болгъан. Дагъы да Мадинада бир-бир адамлар бар эди. Нечакъы боламыса сав адамлар, нечакъы боламыса динни тутагъан адамлар, нечакъы боламыса арив юрютмеге айыбы ёкъ шулай сав адамлар бар эди деген. Оьзлени, олар, мен булай да адамман деп айтып, оьзлени оьктем гёрмек булан, башгъаланы айыпларын тапмакъ булан, башгъаланы айыпларын гёрсетип, башгъаланы алдында намусуна, ягьына тиеген кюйде шулай сёйлемек булан, Аллагьу Таала шо айыбы бар халкъны кемчиликлери шу таза адамланы уьстюне салды. Гьатта оьлгюнчеге шоланы уьстюнде шу айып таймады. Шу айып бар кюйде, гюнагь бар кюйде шо балагьланы салмагъа салып, шу кюйде оьлюп гетмеге гетди деп айтды. Шулай зат, къардашлар, адам намусуна, ягьына тиймек деп айтагъан зат. Нечакъы адам гюнагь зат болгъан заманда, гьар гюню тавба этип, оьзюн сав тутуп бажарса, къардашлар, Аллагьу Таала шону тазалай. Нечакъы таза адам болса да, о тюз ёлгъа юрюйген адам болса да, шо адам башгъа адамланы бетлеп, гюнагьларын гёрсетип, олай сен олайсан, булайсан деп адам намусуна тиеген кюйде шону гюнагь ишлерин эсгерме башласа, Аллагьу Таала шону уьстюндеги башгъа адамны эрши ишлерин шону къаркъарасыны уьстюне салмай къоймас деп айтды. О саялы алдагъы алимлер айта болгъан: эгер де биревню кемчилигин гёрсе, къоркъа болгъан ону кемчилигини гьакъында айтмагъа. Неге? Неге тюгюл эсе Аллагьу Таала шону уьстюндеги кемчиликлерин оьзюне салып, бираз терс ёлгъа бакъдырып къояр экен деп айтып къоркъа эди. Айта чы, кюлеме хоншугъа, гелер башынга деп айта. وإذا أراد الله بعبده خيرا صرفه إلى الاعتناء بعيوب نفسه, дей. Аллагьу Таала биревге яхшылыкъ этмеге сюйген заманда, халкъына байлавлу болгъан гюнагь ишлерин къоюп, оьзю гюнагьланы гьакъында ойлашма башлады. Олай гьали болгъунча намаз къылмагъан эдинг, олай намаз къылмасанг ярамай. Гьали болгъунча сигарет тартылгъан эди, сигарет къоймасанг ярамай. Гьали болгъунча ички ичилген эди, ичкини къоймасанг ярамай. Гьали болгъунча тойланы этген эдинг, гьаракъылар, башгъа оьзге затланы этип, юрютюп, шоланы къоймасанг ярамай деп айтып, оьзюню гьайын этме башлагъан заманда, шондан биз англайбыз, къардашлар, Аллагьу Таала оьзюне рагьму этме сюйген адамлар экенни. من سعادة المرء أن يشتغل بعيوب نفسه عن عيوب غيره. Башгъа адамланы кемчиликлерин къоюп, оьзюню гьайын этмеклик шо талайлыкъны аламатларындандыр деп айтды, къардашлар. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «طوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس». Башгъа халкъланы кемчиликлерин къоюп, оьзюню кемчиликлерин, айыпларыны уьстюнде ишлейген адамгъа уллу сююнч деп айтды Пайхаммар алайгьиссалам. Гьасанул Басри, бу уллу табиинлерден бириси, айта болгъан: «يا ابن آدم, гьей адамны яшлары, — деп айтды дей. — Сен, ай инсан, толу кюйде, камил кюйде, герти кюйде, шону иманы толу болмас, камил болмас. Башгъаланы гьайын этмекни къоюп, оьзюню гьайын этип тюгюл эсе», — деп айтды. Башгъаланы гюнагьларын гёрмекни къоюп, оьзюню гюнагьларын гёрюп тюгюл эсе. Биревню гьакъында сёйлемеге башлагъан заманда шоланы сёйлемекни къоюп, оьзюню этип турагъан гюнагь ишлерин гёз алгъа салып тюгюл эсе, шо адамны иманы толу болмас деп айтды. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген ваъза-насигьатны башлап магъа, сонг барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Ахырда, къардашлар, айтып да билдирмеге сюемен, бир нече гюн алдын Оьзен межитде жыйылма жыйылгъан эдик. Онда жыйылып, гече шо межитни масъаласы, къабурлар масъаласы салынды. Артда сонг бир-эки гюн де гетмеди, къабурлагъа да жыйылып, шонда бир-эки къабурланы ишлеген затларына къарап, шонда бир-эки ишлер этмеге деп айтып токъташдыкъ, къардашлар. Гьали шо къабурланы бираз порядке этме тарыкъ затлар бар, къардашлар. Шонда темир трубалар, арматуралар чанчып салып къоя. Шону ичинде бутылкалар бар, яда буса дёрчеклер бар, башгъа оьзге пластмасса затлар, насар затлар бар. Шоланы тайдырма герек, порядке этме герек. Ондан къайры къабурланы ичине харчлар тартма герек. Гьали янгы янын, къабурланы янгы янын айтсакъ, ону сюйген кюйде башлай тура гёммеге. Шо къабурланы ишлери порядок болгъан кюйде биз, Аллагь буюрса, тангала Шамсудин агъайгъа да айтгъанбыз, иншаллагь, шонда харчны тартып, шо трактористлеге де айтажакъбыз, къабурлар къазагъан кюйде, шолагъа да айтып билдирип, шонда янгы янына къабурланы гёмеген заманда, олар атам яда анам, ювугъум, къардашым деп айтып, биревге де къарамайгъан кюйде, подряд шолай гёмеген кюйде, шулай салмасакъ, къардашлар, порядок этмесек, ярайгъан зат тюгюл. Къабурланы эски янына ким нечик оьзю гьали болгъунча гёмген кюйде гёмер. Амма къабурланы янгы яны, яман гёрмегиз, шо темирлерин, шо трубаларын да, къазыкъларын тайдыражакъ ташлап, тазалама тазалажакъ, шонда харчны тартып, шо рядына онгаражакъбыз. Шонда къабур къазагъан адамлар айтгъан ерде гёмюп тюгюл эсе, дагъы башгъа ерде гёмюп тюгюл эсе, шулай затгъа салмасакъ ярамай, къардашлар. Яссы намаздан сонг шо къабурлар да бегилежек. Гечелей сюйген адамлар гелип, сюйген кюйде гёмюп къоймас учун къабурланы да бегитежекбиз. Сонг, иншаллагь, къарап, бу тангала да дагъы да бу гьакъда сёйлербиз, гелеген жумада мекенли айтарбыз. Шулай бир порядок этмесе ярамай. О саялы сизге барыгъызгъа да тилев. Шунда хотя бы бир 20, 25 яш болса, бир 2 сагьатда шунда бизге бир иш бар. Шо тазалап, порядок этсек, ари барыбызгъа да яхшы, юрт агьлюге де яхшы, бизге де, къайсыбызгъа да яхшы. О саялы сизге барыгъызгъа тилеме сюемен. Боламысагъыз, тангала сагьат 9-гъа къабурлагъа гелигиз, шунда гиччирек булут айтайыкъ. Салату жаназа, жаназа намаз къылайыкъ. Амин.